Moin, habedere. Servus miteinanner zum heutigen Twitch-Livestream. Zusammen wieder mit dem Gruber, mit dem Segler und mit dem Miller. Wir fangen jetzt wieder ganz, ganz von vorne an, wieder mit die letzte Heists, weil wir haben es wegen dem Criminal Mastermind Achievement haben wir's wieder dermaßen verkackt. Wir dürfen wieder alles von vorne machen. Ich hab mich grad ein wenig gemutet, dann ein wenig angemod, wisst ihr eh. Schaut auch wieder bei den anderen wieder vorbei. Auch später, wenn das Video natürlich auf YouTube ist. Schaut bei den anderen drei vorbei. Lasst Liebe da, wisst ihr eh. Aber, und auf geht's. So. Erst mit der Maske und mit. Hast du dir 50 Subs gegiftet? Na. Weil du Platz 1 bist mit 50 gifted Subs? Kann nicht sein. Nein. Komisch. Du bist Platz 1 mit 16 und mit dem anderen eins. Ja. Abonnements auf Twitch. Achso, ja. So quasi. Aber warum soll man 50 kaufen, wenn ich einen Tag lang? Weil du 50 verschenken kannst. Ah, ich muss ja erst wieder abbrechen, ja, aber gell? Wenn verschenken, wenn verschenken ist. Abbrechen, ja. Wenn jetzt ein, du schenkst es einfach so quasi an die Zuschauer. Zufällig. Du, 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 du. Glaub ich, voll abbrechen, ja. Gesundheit. Der Felica-Überfall. Mahlzeit. Danke. Gesundheit. Oh ja, und bei FIFA. Du hast den Titel nicht geändert, Olli. Und? Wir haben immer noch Wochenende is in the house. Das ist okay. Wochenende is in the house. Wochenende Dienstag, oder? Ja. Zumindest haben wir das Richtige gespielt drin. Ich hab den eingelohnt. Hast du es geändert? Dann ändert sie. Die ändert sich jetzt schnell. Achso. Weil ich bin ziemlich unkreativ. Wenn du mit diesem Spieler jetzt spielst, setzt du die Herausforderung kriminelles Genie zurück, ja. Weiß ich schon. Da haut bis halt noch hin. Ja, du, wir haben so viel Zeit, Mann, wir spielen halt wieder bis Finale, Gefängnisausbruch. Keine Ahnung, ob irgendjemand sagt, ich verstehe oder ich eh nix. Ja, ich glaub, aktualisieren. Wenn's eh nicht hinhaut, dann kann ich ja fort. Ist schon wieder hin. Können wir starten, Gruber? Jo, schau mal, dein Titel passt 13. Ja, ich hab noch mehr Leerzeichen rein, aber das hast du vergessen. Wo? Nach Bergfest. Ach so, ja, okay. Zu dem Querstrich, zu dem langen. Skip, skip, skip. Das geht nicht, mag ich nicht. Skip, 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 skip. Skip, papa. Jetzt geht er. Haben wir jetzt eigentlich auf Twitch ein Video letztes Mal gehabt, oder nicht? Wo sind? Weil ich doch jetzt quasi die zwei Spuren getrennt habe. Ah, vom letzten Stream meinst du jetzt an? Ja, ich hab nicht geschaut tatsächlich. Ich weiß es nicht. Ja, nicht. Warte mal, ich gucke noch schnell. Ich glaub, der Müller, der Ja, das ist eigentlich verpackt, jetzt hat er noch zwei mit rausgegangen. Immer jetzt ein anderer. Na, ist drin. Ist drin. Der Stream ist drin, ja. Nur ein anderer Charakter jetzt dann mal. So, jetzt bin ich gespannt. Ja, Möller ist wieder da. Möller ist übers Handy da. Oder? Ja. Take us to the FLISA on Western Highway, near Chumash. Ich verstehe aber nicht, warum der Scheiß aber nicht geht. Ja, Möller war ein leiser Moor. Der geht tatsächlich eigentlich. Friends, I suppose you want to know how we're doing this. Well, funny you should ask. We're driving out to the bank, taking a look at it, picking up some equipment, and then heading back to make our plans. Hast du App? Was hast du für ein Headset? Das Turtle Beach? Hast du für das Headset irgendwie eine App von Turtle Beach? Eigentlich nicht. Da gibt's grad irgendeinen komischen Adapterstick, die Bums, das ist ein Bluetooth-Stick. Ja. Da war mit dabei, da brauchst du eigentlich keinen Einstecker und dann verbindet sich das Teil damit. Ja. Ich weiß allerdings net, ab und zu, wenn ich mein Audio-Ausgabegerät. Hast du am Computer selber schon hinterlegt, dass die Ausgabe das Headset ist? Ich glaub schon. Ab und zu steht einmal da Xbox-Controller, kommt aber der Ton übers Headset. Warum auch immer. Jetzt steht irgendwas da mit Odyssey G5. Am Computer deaktivier die Audiosignal vom Controller. Und von deinem Monitor kannst du auch deaktivieren. Kannst alle Audio einfach deaktivieren, dann werd's gar nimmer angezeigt. Wie geht denn das? Die Audioeinstellungen. Ah, ja. Du kannst nämlich Audioquellen quasi deaktivieren. Du hast selber Windows 11, oder? Ja, dann Nein, 10. Ist wurscht, geht da auch. Ja. Die Audioeinstellungen. Normal rechts unten, wenn, hast du das Lautsprechersymbol. Da kommst du irgendwo auf deine Audioeinstellungen rein. Ja, da bin ich net drin. Und da hast du irgendwo Ausgabegerät wählen, entweder den Odyssey-Scheißdreck da oder Kopfhörer, Xbox-Controller. Okay. Das Odyssey wird der Monitor sein, oder? Ja, genau. Wie kann ich den rausschmeißen? Irgendwo, wenn du links- oder rechtsklick drauf machst, kannst du irgendwo auf Eigenschaften gehen oder dann deaktivieren oder so. Normal. Ah. Ja, wir kaufen uns dann einen Lüfter. Guck, das ist so dermaßen. Das läuft schon. Ja, der Stream läuft seit 6 Minuten. Wir haben echt schon wieder Werbung. Geht das auf die Nerven mit der Werbung. Jetzt hast du 40 Minuten in Ruhe. Ja. Super. Und zumindest hab ich jetzt ein Handy, mit dem ich sogar Story machen kann. Oh ja, das dürfen wir auch noch machen. Ja, da bin ich ja grad. Oh. Instagram und Phone gleichzeitig. Machst du Insta, dann mach ich X. Ich muss X auch machen. Ich hab verkackt. I'm calling Paige. She's my assistant. Alter. She's gonna get us what we need. Also das LSK-Mietsauto ist einmal mega. Warum ist mein scheiß Fernseher mit dem Computer verbunden? Bluetooth, oder? Ja, das soll sie doch net verbinden, sonst hätt ich es ja gesagt. Möller ist sauer. Möller ist auf 190, oh Mann. 180 angenommen. Wenn ich's ändern möcht, dann ändert es. Yeah, plus all the equipment we spoke about. I'll be over to collect it with those people. Yeah. Charming as ever. Ruhig, Möller. Ruhig, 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 ruhig. Ah, ich würd da grad. She's loading the hardware into the back of a truck. Tools for the job, things for you to wear on a job. Or, shit! Your attire will depend on the role you're performing. Ich glaub, du hast die Ausfahrt verpasst, Mo. As the job gets more complicated, so will the uniforms. If you're likely to be seen by civilians, you'll be provided with a couple of masks. Then, when you go into the bank, you can choose one that goes with your eyes. Hey! One that goes with your eyes. And hey, there's the added bonus of none of your favorite comic convention outfits being linked to a major crime. Link, ist der Link? Where were we? Ah, masks. Paige. Oh yeah. We'll go over there, pick her up, and go back to your place to plan this thing. I can talk you through the planning board later. That might be helped by a visual aid. The rest is pretty self-explanatory. Listen to me, do what I say. Bullets go in here, come out there. And if you're ever caught, you keep your mouth shut. Ach Gott, na. Hey, passenger seat. Did you get into their network? Phone und gleichzeitig aufs Handy schauen. Lernt man dabei? Schlechte Idee. Ah, jetzt geht mein scheiß Ton wieder. Ich hoff, dass der Link geht. There she is. You leave my car here, take the So, im Moment funktioniert's wieder. Mal schauen, wie lang. Segel, bist du soweit? Nice to meet you. Mit der Geldwäsche, ganz Hallo, kurz. Grüß dich, einsteigen, auf geht's. Sag Bescheid, wenn du soweit bist. Stehl das Geld. Five. Hast du überhaupt schon etwas gepostet? Ich bin dabei. Vorn und hinten gleichzeitig ist ein wenig schwierig. Was? Das hat der nicht gesagt. Fahren und tippen. Fahren und tippen. Was? Am Handy umeinander dudeln. Oh, wir haben einen Lester vergessen. Hey, jetzt is eingestiegen, wir haben ohne Lester losgefahren. Wir haben mich schon gewundert, warum der die ganze Zeit da steht. Der hat ja sogar noch gesagt, dass er seinen Stecker vergessen hat. Der steht die ganze Zeit da, wartet, quasi steig in den Ranger ein. Mit Lester und Page. Ja, der rennt uns eh hinterher, oder? Er kommt uns eh hinterher, schön. Hat schon am Decker mal geschafft. Also ich tät einfach immer am Apartment warten und damit aber auch irgendwie abholen. Hey, da kommt er. Steig ein, Ultima. Wieder Humpi. Hast du nicht Sprengladungen? Back to your place. Ah, schön. Jetzt hab ich einen Wegpunkt. Is it all there? I think so. You wanna get out and check, go down the inventory, or are you happy sitting there making a perfect butt imprint in your easy wipe seat? I'll take your word for it. Thank you. It should all be there. Look out! Ja. Clothes, guns, headsets, holdalls, masks, the drill. The files with all the photos and surveillance work. Hey, there's enough here to make us all look real suspicious. Nice little conspiracy to commit robbery charge waiting to happen. What, they're gonna charge us with thought crime? Okay, der Link geht, passt alles. Not so much thought as everything but the deed crime. We'd be caught with our pants down and a hard-on out to here. Well, we're not getting caught. These are professionals. Ja, professional, das hab ich grad gesehen. So I hear. The cheapest professionals money can buy. I like to think of it as investing in new talent. And until you and me start playing low-rent Bonnie and Clyde, that's the way it's gotta be. She didn't mean anything by that, That's the way it's gotta be. by the way. She's just a little Ja, Bonnie and Clyde. If they were offended, they would have said something. I'm a bumblebee! Ist das ein Dreckskorn. Wie lang kann man jetzt driften? Voll nicht los. Ja, Überspringer. Polizei. Überspringer. So, jetzt können wir kurz auf X posten. Posten. Wir sind mit @wir Wir spielen Hashtag GTA 5. So. www. Kannst du weitermachen? www.pornhub.de. Alter. Ist diese Wahl, wo der Segel unterwegs ist. Ja. Bleib. Ah, ist es nicht da, wo du Premium hast, Segel? Jetzt tu nicht so, als Segel, du kannst dein Premium-Account einmal verlängern, die haben wir gestern eine Werbung anschauen müssen. Das Einzige, wo ich Premium hab, ist beim Friseur und das war's. Was beim Friseur? Ganzkörperenthaarung. Segel. Beim Türken um die Ecke. So. Weil er so gar nix. Auf X ist er auch draußen. Achso, ich muss drücken, Entschuldigung. Das hätt ich jetzt auch nicht gemeint. Warte, jetzt holen wir das Auto, oder? Sag einfach gar nix. Yes, jetzt holen wir das Auto. Zack, ich hab grad gepanzertes Auto genommen. Ich auch. Jetzt hab ich mal. Hello? Can you hear me? I'll be here to talk you through all these. Almost there? But remember, you can do this however you like, as long as you're careful. If you're not careful, they'll clock you, and then you won't get any choice how this is going down. They're meant to be on the top level of this garage on the north side. So, I see two ways of doing it. You go up the north Ach Gott, du bist voll in IFA einen Karl halt wieder. Oh, Müller. Oh ja. Habt ihr überhaupt schon angefangen? Ja, jetzt kann er mich auch runter. Dann hören wir gleich wieder durch. Dann machen wir gleich das Finale. Hast du en Lester angerufen? Ja, wir haben das letzte Mal durchgespielt. Was? Durchgespielt? Wir haben das letzte Mal Heist fertig gespielt. Jetzt ruft noch Wien noch schnell an, nicht das. Ich muss den Rabbel falsch abbrechen nochmal. Nein, weil wenn du fertig gespielt hast, dann hast du die Liste wieder frei, da kommt ja normal nichts, oder? Doch, weil er dann ausgegraut ist normalerweise. Weil ich's ja schon gemacht hab. Ja. Wenn ich an Flicker-Dings gespielt hab, ja, dann kann ich auch nicht an Lester anrufen und Raubüberfall abbrechen, weil dann kann ich ja wieder jeden x-beliebigen anfangen. Ja. Ja, Hammer. Also ich hab's WLAN ausgemacht übrigens. Das bringt sich nimmer. Bei mir war's geblieben, wenn das Internet so irgendwie so. Ja. Aber dann hab ich Notfallsicherung drin und der hat eigentlich drin, weil der läuft ja wegen der Wiederholung, glaub ich. Ja. Jetzt einfach beim Auto fahren bleiben. Also wenn jemand stirbt oder so, einfach Netzwerkkabel ziehen und wieder ein. Alle, jeder das Netzwerkkabel ganz schnell ziehen. Selbst wenn's noch nicht stirbt, vorher dann quasi schon. Aber wenn's da raus hinausläuft quasi. Boah, ich komm nicht mehr auf mein Netzwerkkabel hin, weil Monitore davor hängen. Er stirbt, sofort wieder. Also bei mir hat's funktioniert. Er stirbt, einfach nur die Steckerleisten ausschalten. Und jetzt erst mal schauen, wie es sich. Steig ein, Lester. Schau nicht mit. Mir jetzt gestern probiert, dass ich mein Netzwerkswitch ausschalte, aber ja. Bis ich hingelangt hätte, dabei waren wir sowieso hin. Gibt's da irgend... Ich brauch kein Platin mehr, ich hab die Auszeichnung für 25 Platin-Missionen schon gekriegt. Ja, den krieg ich allein mit der Flickerbank-Mission schon. Ja. Einmal aufgefahren, einmal aufgefahren, Platin. Hast du jetzt eigentlich geschaut, wegen der Musik einmal? Nicht, gell? Was denn? Alter, was läuft denn mit denen schon wieder verkehrt? Ich hab bei dir jetzt gar nichts geschaut. Ja, okay, ja. Hast du das gesehen, wie der umgezogen ist? Also der hat alles passt. Ich muss mir überlegen, ob ich das an die Covid-Ding woanders hin platziere. Wie das über der Webcam? Ja, das Problem ist, das ist ja quasi wie wenn einer followt oder irgendwie sowas. Ja. Das zeigt dann überhalb dem Bild an. Aha. Das heißt, das darf man dann nicht sehen, wenn das oberhalb meiner Webcam ist. So. Das ist das Problem. Und so, wie ich's jetzt grad platziert hab, quasi ist in GTA quasi immer oberhalb der Map. Der Minimap. Versteh ich schon. Ich fahr schon jetzt Appartement. Ja, na, kann das sein, dass die da, wo am Schalter steht, auf den hinterm Schalter steht? Weil jetzt, wenn wir da herumhauen, steht die da. Keine Ahnung. Was denn? Da hab ich noch nicht aufgepasst. Ein Ego. Das ist ein Ego Power. Alter. Ah, den letzten Clip, den muss ich mir merken, den muss ich ausschneiden. Dass wir den letzten vergessen haben. Wenn man einen Rentner dran lässt oder vergisst oder so. Aber erst halt dann quasi, wenn wir zurückfahren, wenn wir dann auf der Straße stehen. Ja. Hey, kann jetzt nicht. Hey, schau nicht die Reels, Alter. Ich kann jetzt keinen Banküberfall machen, Polizisten. Bitte wartet's noch draußen ein wenig. Ich bin nur mit meinem Video noch net fertig. Das könnt's mir jetzt net verhaften, Polizisten. Ich bin grad unter einem Raubüberfall, was fallt's eigentlich ein? Unfall. Ich hab 25.000 dafür gezahlt. Das is bloß, weil ich weiß und männlich bin. Ich fühl mich diskriminiert. Alter. Alter. Ja, lieber so wie anders gesagt. Hey, was mit Schwarz meinst? Alle Herzen. Das war jetzt nicht rassistisch gemeint. Wir haben das N-Wort nicht gesagt. Jetzt bist du ein, oder was ist los? Ja, ich bin doch grad am Ankommen. Da brauchst du. Und man ruft jetzt schon Peitsche. 3 Kilometer. Verteidigung. Han erst 600 zahlen müssen. Bist jetzt du noch net drin? Ja. Rüstung, Munition, auf, auf. Ey, diesmal hackst du, gell? Ich hab jetzt grad schon gehackt. Ja, letztes Mal han ich dreimal gehackt. Ja, pappalapapp. Pappalapapp. Weil du die Geiseln wieder killst. Seh ich jetzt schon wieder. Ah, du Krampfhähner, du. Dann bin ich der Bohrer. Gib her, 50 Prozent. Ruhig, Brauner. Nice to meet you. Nice to meet you. Erstmal, Geil, Polizei. Erstmal nice to meet you. Oder wie hat der Brauner das gesagt? Erstmal nice to meet you, ja doch, so was. Keine Ahnung. Ja, da is er bei Ubisoft gewesen. Hat quasi Interview bei Ubisoft gehalten. Dann hat er zu der Frau quasi, die ihn umeinander geführt hat, am Anfang vom Video, obwohl sie quasi über e Stund schon miteinander geschwatzt haben. Aber das Video is noch net losgegangen, hat er gesagt, erstmal nice to meet you. Ja. Okay, here we go. I'm excited for you. I've got goosebumps up my arms and butterflies in my stomach and a light film of sweat. Oh. You know where you left the car. Ey, du bist auf senkrecht auf den Zug gefahren. You weren't drunk on painkillers, were you? Ich hab auf die Map geschaut, wo du bist. Ich sag, dass du hinter mir klebst. Car, then move on to the bank. Der net getunt von dir, oder wie? Doch. Ja, ich hab nach hinten geschaut. Moin. Driller, I'm sending you that hacking program. When you get in the car, you need to get on it and start breaking into their system. Muss ich hacken? Net verkacken, gell? Wir haben ein richtiges Zeitproblem. Dass wir die Elite rausholen schaffen. Ah, du bist also ein Zeitproblem. Ja, wenn wir die Elite rausholen geschafft hätten, das war cool, gell? Start hacking their network. You need to establish a connection before you get to the bank. Then you'll be able to trigger the vault door remotely. The hacking program's cleaning up after you, so you can take as many shots as you want and they won't know they're being attacked. Once you walk through those doors, there's no turning back. Well, actually, there's no turning back right now because I've put a lot of work into this and I'll be really, really annoyed with you if you don't go through with it. You know, I'd probably refuse to speak to you for a week and then spread nasty rumors behind your back and maybe set up a Lifeinvader page about what a creep you are. You know, it'd be scarier if I threatened to kill you, wouldn't it? Huh. But in the age of the internet, when nothing is forgotten and humiliation is worse than death, in a way. No, no, it's not, is it? I should have made a death threat, or, like, at least a mutilation threat. Said I'd, you know, cut off your nose, or I'd use your ass for an ashtray. Alter, es geht ja schon wieder los hier. Das dritte ist von hinten gegangen, gell? Ja. Das ist echt so, Mann. Schaut so aus, ja. Zieht sich schon. Grad meine schneller. Schaut der rum, also. You both go in, you go in hard. There are four security cameras in the foyer. Driver, take them out as soon as you walk in the door. Then you're on crowd control. First try, alle drei durch. Passt, 200 Meter. Komm, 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 beendet die Scheiße. 500 Meter. Ja, ja, beendet das Hexensystem. Bin draußen. Passt. Möller, ich hab ein Problem. Wo san? Ich steh quer. Passt, Baus, ja, Baus, sag ich schon. Taxi, du noch hin? Ja, ja, du musst Tresor erst öffnen, sonst kann ich net. Ja, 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 ja. Dann dreh ich mich um, dann steigst du hinten auf der Beifahrerseite, hinten auf der Rückbank ein. Here we go. Put on a mask if you haven't already and get inside. Take out the cameras, quick! You'll be broadcasting live to the LSPD if you don't. Bei dir han gleich hinten ummert links eine. Und im Tresor is auch eine. Stay on the crowd. Keep 'em under control while you're Ich hab alle. Also wie, mir gar nicht jetzt voll gut. Aha. Bist gespannt, oder? Ich hab halt diesmal auch die Kameras vor der Bank kaputt gemacht. Stay in control. If they think you're weak, they might try something. Let the hostages know what happens to heroes. Alter, der trifft mich einfach. Hart tot. Am Sofa. Das sieht bei schwadi aus zum Schießen. Hast du's? Ja, ich hab es. Außi, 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 außi. Sitzt drin. Beifahrer. Oh, ich kann nicht einsteigen. Ja, ich kann nicht einsteigen. Ich hab keinen Schussangriff bis jetzt. Boah, das kann echt Elite-Herausforderung sein diesmal. Wir haben das Auto nicht kaputt gemacht. Ja, bis jetzt feuert nix. Ja, wo sein? Wir haben die beide nicht angeschossen worden, wir haben gut in der Zeit und bis jetzt ist das Auto auch noch gut intakt. Guy's name's Eddie Toh. He's a professional. He'll take care of everything. Da vorne fährst du jetzt links vorbei, weißt du? Ja. Da bin ich ziemlich langsam jetzt grad geworden. Ja, das kann ein bisschen Zeit kosten. Das kann ganz knapp werden. Ja, da musst du durch. Komm, schalten, oberschalten, oberschalten. Los mit Ohne Gas, Leberkas. Ja, los, du fast da liegen. Ja. So viel, dass er schnell aufnimmt. Keep driving for the bridge. I got this under control. Ja. We have liftoff. Let's go. Jetzt muss er vielleicht auch nicht raus, oder? Ich glaub, dass wir mit Elite-Herausforderung nicht geschafft haben. Ich weiß nicht, ich hoffe jetzt, dass wir es jetzt geschafft hätten. Ein Banger Bonus war's zumindest. Wenn du keinen Schuss angekriegt hast, war es super geil. Ja. Darf jetzt normalerweise gleich Team-Herausforderung kriegen. Aber, also angekriegt hab ich keinen. Show it to me. Kannst du überspringen? Ich druck Enter, geht nicht. Okay. Daddy's out drinking. Say, you passed. If that thing I talked about comes up, I'll call you in. In the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Enter, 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 komm. Laber nicht. Don't get clingy. Jetzt komm, bitte. Warum auch immer ich Platin gekriegt hab? Dass du mehr eine angeballert hast wahrscheinlich. Ich hab gar Jetzt komm. 50 Prozent Anteil. Nein! Alter, um 1 Minuten. Warum hab ich so Prozent schon? Alter, wie sollst du denn das schaffen? Fahrzeittechnisch haben wir perfekt gewesen, du hast perfekt gehackt. Ja. Hast du irgendwelche Probleme beim Bohren gehabt? Wahrscheinlich nur schneller bohren. Einmal hat's mir ein bisschen, ist er heiß geworden, aber er hat Tracker SMC. SMR heißt's. Und wenn du was kaufst? Kann man nicht kaufen. So nicht. Im Internet. So quasi mit dem Aufbau von der Super Duke, oder wie? SMC. Ja, nur 30 PS, das Ding. Da zieht er da. Officer, 180. Ja, 180. Ah, mein Controller ist ja aus. Ist dei Auto jetzt hergerufen, oder wie? Ich hab's eingelagert, weil sonst explodiert. Jetzt flieg ich schnell in die Casino. Hey, Müller hat mich eingeladen. Müller hat mich eingeladen. Ja. Jetzt warte mal, jetzt schauen wir schnell mit Statistiken, ob's jetzt zahlt hat. Oder mal schauen, gell? Ob bei dir zahlt hat, ja. Kann ja zahlt haben. Raubüberfall. 3 von 26. Passt. Gleich muss ich jetzt dann, wenn ich im Casino war, noch schnell mein Internetzeug ein wenig umbauen, dass ich schnell hinkomme zum Anziehen. Müller hat sowieso Wurfleitung. Aha. Einfach schnell mit dem Seitenschneider hin, zack. Gehen wieder, gehen wieder. Wo hat Vagos? So ein Schnellauslösemechanismus, oder? Ja. Da brauchst du eigentlich schon so einzwickt, dass du gar nicht draufhauen brauchst. Da brauchst du eigentlich so einen Notausknopf. Ja. Wo hat Vagos? Schwer. Hast du auf schwer gestellt? Ja. Jetzt geh, bitte Auto. Komm, Auto, Auto, Auto. Zu schnell, zu schnell, sauber zweit. Oh, kein Clothing, Alter. Ich hab 25.000. Schwarz-rotes Big Nasty Trikot. Ach, gar keine alte Sau. You dick! Allen Autos gewinnst nie im Casino. Die Kreis liegen nicht vorne bei die. Okay, wenn man Granaten zu lang in der Hand hält, explodiert's auch. Was? Ernsthaft? Wenn's zu lang auf, Granaten zu lang auf Linksklick hält, explodiert's. Und warum geht er dann grad auf dem Unterarm aus, oder wie? Nein, der Splint ist gezogen. Ja, der Splint gezogen ist. Aber es macht keinen Sinn, weil solange der Splint Ja, aber quasi gezogen ist, das ist ja wurscht, ob ich einen Splint ziehe, ich muss jetzt erst wieder die Ding auslassen, dass er entriegelt wird. Ja, ja, du musst den Heavy auslassen, aber das geht ja nicht bedacht. Sobald ich den Heavy einmal auslassen habe, ist vorbei. Genau. Hast du das auch gerade gekriegt mit 40.000? 40.000. Was ist das? Für gute Führung, oder? Nein, dann hätte man nicht fahren müssen. Ach so, ja. Ah, ich glaub, ich bin Hacker. 73, 27, 38. Aber hack schnell. Ja, ja, ich probier's. Ich werde mal halt gleich das Menü zum Hacken geben. Mein Controller spackt schon wieder. 38. Aber wenn wir die Mission haben. Ja, aber nicht, dass das an der Mission liegt. Bei mir zieht halt wirklich alles. Ja. Jetzt zieht halt noch. Musst schon hacken. Was zitterst denn? Das sind ja grad drei Dinger, oder? Ja. Auspuff, Chrom, Motorhaube, Mieteinlass. Ja, nehmen wir. Ah, nehmen wir Carbon. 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 Spoiler. Eine Carbon-Spoiler. Eine Carbon-Lippe. Endo V1. Ja, gängen wenigstens auf das Auto. Dokumentenfälscherei. Ach, kann das nicht LSD-Labor sein? Ja, liefert mir schnell aus, das Auto. Bei mir steht ein Lamborghini-Verschnitt drin. Ja, bei mir zieht halt alles. Vorher hätt ich irgendwie das Geld gehabt, dass ich den quasi herricht, dass ich noch verschicken kann. Und du gekauft? Hä? Was hast du denn du dann gekauft? Ich hab das Auto da hergerichtet. Ah, dein Paragoneri Panzer? Ja. Ah, okay. Jetzt nach der Mission hab ich schon wieder Geld, aber davor hab ich kein Geld mehr gehabt dafür. Wie schaut's aus? Bin's gleich. Ja, schon. Jetzt auch schon Finale, oder wie? Ja. Gut. Karin Sultan Classic Evo. Wie schnell hat's denn jetzt das gewesen? Schnell. Die haben sie inzwischen natürlich so oft gespielt wie wir. Alter, meine Kameraführung. Miller, fertig. Bist da gleich? Alter, XP-Hack wieder. Ja, ich han's. Alter. War das letzte Mal noch so ein Chaos? War noch viel schlimmer. So, jetzt. Da haben sie dann, keine Ahnung, für die Mission in 10 Minuten gebraucht oder so. Jetzt geh ich los, die aussteigen. Boah, wieder Wirklichkeit wieder. Herzlichen Glückwunsch, das weiß jetzt jeder, der wo das Video anschaut. Dass du was bist? Oder ein Stream. Was er was ist? Ich wiederhol's nicht nochmal. Alle. Können wir ruhig nochmal wiederholen. Segel ist was? Geil. Richtig geil. Gelungene Morchel. Ja, das stimmt. Richtig geiler, geiler Typ. Ja, nicht einmal die Wassersprengelanlage. Genau. Bodenkobold. Gefällt dir das? Gefällt dir das, ja? Mir gefällt das gar nicht. Gefällt dir das? Ich schieß grad die eine Dame da mit dem Karren. Solange es nicht Opfer sind, dann ist es eh schlecht, das ist gut. Ja, dann kommen wir gleich schon wieder ins Apartment, dann können wir gleich weitermachen. Ich kann grad gar nix. Ich muss erst mal Geld einziehen. Weil ich wieder 127.000 Bar auf der Hand hab. Fertig. So, fast wieder 2 Mille. Ich sitz. Was, der Segel hat einen Sitzen? Ich sitz. Und mein Kamera geht wieder. Mein Controller hat's disconnected. Control Freak, Auszeichnung. Also wir haben jetzt drei Spieler mit Controller und einer mit Tastatur. Bis jetzt haben nur die drei Controller-Spieler Probleme mit den Controllern. Boah! Oh, Miller, hast du's gesehen? Bei meinem fahrt eigentlich auch nix. Aber wenn die Batterie leer ist, ist kacke, gell? Ja, ja. Die Tastatur kann eine Batterie nicht laden. Oh, du Arschloch! Dafür ist der Maus mit Doppelklick. Das ist auch nicht schlecht. Ja, das ist kacke. Eine Tastatur, die wo auf einmal den Geist aufgibt. Weil Tastatur gibt den Geist wieder. Boah, der hat Platz frei gemacht. Oh. Ich glaub, die hat's gestrudelt. Ja, ja, wegen das Spin Around noch. Möller, das ist gut. Zeit wird man zwar trotzdem nicht right round, you spin me right round. Ja, ich bin schon fast weiter, oder? Uns geht's grad ums Magnetisieren, oder? Ich weiß nicht. Ach komm, irgendwann müssen wir's probieren. Bei uns in der Größe, da ist nicht. Weißt du, wie viel schon haben wir? Bei uns in der Größe fehlt ja nix. Bei uns nix zum Holen. Bei uns ist nix zum Holen. Bei uns sind trotzdem Bots drin, die wo ständig anschauen. Ja, meinst du, dass die sich überprüfen, oder wie? Glaub ich schon. Ja, glaub ich nicht. Auf. Ich hab den eingeladen. Oh, hast du schon angenommen. Ja. Kann man das nicht überspringen oder ein Kack? Nein, ich hab die ganze Zeit gespammt. Le Kack? Le Kack? Le Kack. Ha, Platin. Ja, ich sag nichts dazu. Du sagst nix. Ah, Entschuldigung. Und? Ja, aber mir waren net schlecht. Na. Oh, 7 Prozent Vorzeichen. Mir aa. Siehst du, hab ich. Was, habts Zeit wenigstens geschafft? Na. Na, aber war eigentlich nimmi so schlecht. Ja, bei uns war's Minuten. Ja, von uns Minuten 10 oder 20. Hat sie schon heraußen? Ja, es lohnt grad. Okay. Doch, du wenn's heraus, dann lohnt, okay. Ja, ich hol mir noch schnell en Trinken. Jo. Saufi, Saufi, halt das, ey. Saufi, Saufi. Ich möcht mit die Liedl voll kreativer werden. Sauf. Nervt mich direkt. Ich will noch Bier. Ah, ich han von dem Hersteller die Ding net eingehaut. Kannst du jetzt noch mal, jetzt hast du noch Zeit. Ja. Ja, okay, ist Panda Beats. Panda Beats. Ja, eigentlich ist bei den anderen letztes Mal gemacht. Weißt du, du hast unten irgend so ein Ding eingefügt. Ich han so extra Feld. Ja, ja, eben. Widescreen? Ja, jetzt. Wer kennt ihn nicht, ein Widescreen? Ein Widescreen. Widescreen. Ein Widescreen. So. Du, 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 du. Du, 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 du. Was ist denn jetzt wieder für ein Problem? Also jetzt Fahrstuhlmusik, oder wie? Ich hab's nicht drin, aber ich sing jetzt einfach Fahrstuhlmusik, weil ich warten muss. So, dann brauchen wir einmal mal das Beutel, das schaut schlecht aus. Irgendwie ein Großbeutel oder so. Aber Panda Beats ist auch von No Copyright Musik. Keine Ahnung. Oder nicht? Einmal so. Dann brauchen wir quasi einmal Panda Beats. Bist du schon drin, Möller? Ich hätt grad angenommen. Einmal so. Okay. Ich hab noch, warst du bei denen auf der offiziellen Webseite schon? Nein. Doch. Doch, weil ich nachgelesen hab, ob's copyright-frei ist oder nicht. Und da steht drunter, dass copyright-frei ist. Du musst es auch nicht markieren, aber sie tun sich freuen, wenn du es drunter verlinkst. Okay, dann. Ja, ich markier einfach die Website für ihn und dann ist besser. Ja, eben. Dann ist alles drin. Ja, und sechs Follower auf eBay Kleinanzeigen. Absenden, ja, du musst, jetzt wird das noch überprüft, was ich quasi ein da han. Und jetzt darf es eigentlich drin sein. Ich guck mal, warte mal. Schnell auf Twitch selber rein. Darf da sein. Schaut gut aus, ja. Passt. Schei, wie dei, wie du, wie dei. Heit, aber heit wird's lustig sein. Wo ist der Segel jetzt schon wieder hin? Trinken holen. Gibt's denen Leit gerne in die Häuser, dann halt schnell wieder da. Ich bin da, ich bin da, ich bin da. Ja, ja. Was heißt hier? Ja, ja! Muss ich den Müller reinladen. Han schon lange angenommen. Anonym hat fünf Abos hergeschenkt. Vielen herzlichen Dank. Merci, servus. Und Merci. Wir haben einen Hype Train. Merci. Tschu, tschu. Tschu, tschu. Wir haben einen Hype Train, Lidl. Danke an Anonym nochmal, gell? Los, Kraftwagenfahrer. Möp, möp. Möp, möp. Ja, genau. So, starten wir einen Gefängnisausbruch. Ich seh grad, Einführung muss ich gleich noch mehr lohnen. Und dann ist uns Leute die Abo geschenkt. Schau, der Miedl hat auch Abo geschenkt gekriegt. Ja, Miedl hat Abo. Jawohl. Zwei Abos, dann haben wir Hype Train Level 2 hinter uns. Enter. Ich. Enter. Okay. Enter. Hast du a Speer? Also, Speer gestellt, ja. Problem is, jetzt kommt gleich wieder Werbung. Ich weiß net, wie ich die Werbung deaktivier. Ich mag Züge. Zug, Zug. Kannst leider net deaktivieren. Ah, nein, wieder. Der Weber is am Gym. Du, du, du. Oh, das war jetzt laut, leck mich am Zickeli. Entschuldigung. So, ich hab mich jetzt nochmal kurz stumm geschaltet, nochmal vielen herzlichen Dank an die fünf Abonnenten, das is wirklich von Herzen danke an die Person. Ich darf mich gern an die Person auch gern persönlich bedanken, wenn's geht. Also, das da gerne in den Chat reinschreiben. Das gehört sich schon so. Wir sind die Cantina Band. Wir sind die Cantina Band. Ich habe keine Songwünsche. Ich mag Bier. B, I, R. Mama sagt, bitte sauf weniger. Hallo. Moin. Au, Alter. Segel, warum nimmst du dein gepanzertes Auto net? Hey, du. Mein Ton ist kaputt. Ja, weg. Ach, da is der Miller. Ah, ich bin wieder. Entschuldigung, ich hab kurz keinen. Da is der Nachbar. Servus, Nachbar. Nachbar, hab ich Auto. Obacht. Gegenverkehr. Da war Baum. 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 Achtung, Baum. Gut, dass jeder den gleichen Schluck hat, gell? Zwei Blöde, ein Gedanke. Oh, Opa! Oh, leck! War noch mal einer. Da war noch einer. Wo kommt denn dieser her? Und zack. Mein Häuser, dieser. Ich bin mit dem Song halt nicht, aber sonst haut jetzt, glaub ich, ein aus. Oh, sexy fangen wir jetzt nicht an. Sächsisch. Sing, sing. Da machen wir uns grad unsympathisch. Ja, Weltmacht, bayerisch, ganz einfach. Unsympathisch bist du dabei. Was haben wir nicht gelacht hier? Gibst du Gas, bist du Gummi, machst du Spaß, hast du Spaß. Na, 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 na. Müller leckt. Oh, Müller ist in Band reingefahren. Irgendwie leckt alles, die Autos lenken irgendwie umeinander. Ja, bei mir fährt nix. Müller is fit. Ich glaub, Müller is fort. Hallo? Ja? Das ist der Müller. Obacht, rechts oben. Schlag. Soll ma einen Stecker ziehen? Müller is noch da, oder? Ja. Nimmer? Müller? Müller antwortet nicht. Müller haut umeinander. Umeinander rum, ja. Also ich glaub, er steht, also ich glaub, das Computer geht noch mal. Soll ich mich vorsichtshalber ziehen? Das ist kacke. Ja, warum er ist er nicht gestorben? Ja, aber wir können die Missionen nicht machen, wenn das immer so ist. Das geht nicht. Hallo? Ja, ja, grüß dich. Hallo. Ich glaub, der hört uns schon wieder nicht. Ja, aber wenn er quasi fliegt. Dann haben wir fehlgeschlagen, aber es darf unseren Missionsfortschritt nicht verändern. Es darf halt nichts ändern. Weil wir nicht gestorben haben. Weil er quasi wegen einem Internetverlust rausgeflogen wahrscheinlich. Also darf er ja nichts verändern. Eigentlich nicht. Ja, natürlich haben die Kisten super stabil. Ja, Obacht, die müssen wir durch. Alter, die legen auch so umeinander, das ist irre. Ich wollte jetzt sagen, das sag ich lieber nicht. Sonst. Vielleicht nicht die ganze Zeit. Nee. Ich Hinter dem Kastenvierer. Fahr du weiter, ich steig aus. Warum? Weil ich jetzt ins Flugzeug fiere du. Genau, ja, vor mir ist Auto. So. Alter, merci, du hast mich übergefahren, jetzt bin ich gleich hin. Super, dann hat es ja soweit. Sein Name nicht angezeigt. Schnell. Meine Ballern bin ich voll. Kein Flugzeug ein. Wo ist er, Alter? Ich glaub, die hören schon wieder nicht. Er schnauft. So, weg. Ich starte. Da. Ivo, auf geht's. Der brennt. Weg. Mein Glück, mir grad wieder Vollgas umeinander. Air traffic's telling me the bird is airborne. Stay at the airstrip and deal with any more Vagos that come at you. This operation will not be compromised by blowback from this. Oben grüßen. Der brennt. Also man kann die Mission einfach leicht machen. Wenn man einfach mit dem Auto durchfährt. Ja. Weil der trifft mit dem Maschinengewehr aber einfach nix. Ja, weil das so weit auseinanderballert. Ja, das schießt halt hoch nur. Ja. Steig jetzt aus. Nicht aussteigen. Beim Auto schießt mit der Mikro-MG oder so. Die treffen mich im Auto, aber alle schauen mich nicht an. Na. Ja. Alter, was hast du denn jetzt gemacht? Ja, ich weiß, was passiert ist. Er ist im Auto gestorben, weil er drin sitzen müssen muss, Alter. Alter, Oli. Das ist ein Clip wert, Alter. Ich hab's leider nicht gesehen. Gut, dass ich noch gesagt hab. Ich seh's im Nachhinein. Steig nicht aus dem Auto aus, weil du stirbst. Er stirbt eher. Ja, gut. Alter, jetzt fangen wir schon wieder von vorne an. Amela, starte du mal nei. Ja. Das bin ich besser, ja. Kann ich grad auch die ganze Zeit irgendwas im Hintergrund mal ändern? Ja, letzte Woche hab ich's gehabt, dass er jedes Licht in dem Spiel buggt hat. Mittlerweile buggt jetzt ganz Spiel. Oh, fragen wir wegen Dodo. Ja. Mach doch dein Scheiß zu, oder? Danke. Meine, ja, schau, wie viel Leben das ich verloren. Was? Wie bist du denn jetzt überhaupt gestorben? Hat dich jemand angeschossen, oder wie? Der hat einfach aus dem Auto rausgeschossen. Einfach aus dem Auto rausgeschossen. Mehr gibt's da nicht zum Sagen. So, jetzt ist wieder rein, gell? Ja, wir haben halt Oft macht man das jetzt aber nimmer, weil irgendwann, da scheiß ich auf die 10 Millionen. Das ist ja irre, wenn du 28 Mal anfangen musst jetzt dann. Geh weg, du Laterne. Alles passiert. Nein, das selbst darf nicht passieren bei sowas. Boah. Weil er gruschelt mit seinem Mikrofon umeinander. Da hammer noch nimmi die erste Mission geschafft. Geh weg. Wir haben jetzt e Stund gebraucht für beide, gell? Ja, jetzt rechne ich mit zusammen, wenn's noch mit 10 stirbst, dass dann hat. Ich sag, dass ich jetzt nimmi stirb. Die aber auszeichnet durch brüderliche Liebe. Bist du wieder mit dem Handy dran, Alter? Ja, mein Ton geht wieder mal nicht. Oh ja, grad so, dass ich über den Berg übergekommen bin. Alter, das die Hosen, gell, wenn die sterben. Ich kann nimmer starten, weil der Fliegerüberfall, den hammer erst vor kurzem gemacht. Was, dann machen wir hier? Da musst du noch warten. Oh, ja. Jo. 1A-Pilot. Ich glaub, du bist hie worden. Ah. Lol. So, erstmal Verdeck aufmachen. Was dann? Zwischen. Ja, einfach, ich bin durch den Zaun durchgesprungen und der Zaun, also ich bin genau durch die Mitte von dem Zaun durch, dass der Zaun, also ich bin im Zaun drin mit dem Auto. Okay. Versteht's, was ich mein? Das ist ein zweiteiliger Zaun. Oben und unten war von mir jetzt Zaun. Okay. Ja. Das aktualisiert sich nicht. Oh Mann. Mir haben dir jetzt noch helfen, wie du deine Audio-Dinger deaktivierst, Müller. Ich kämpf mit Leuten. Wann kommt GTA 6 raus? Haben wir ja noch Zeit. Ich hab Müller jetzt nicht verstanden. Moment, ich kämpf grad mit meinem Internet, hab ich gesagt. Mit dem Flugkabel. Warum legst du jetzt wirklich so, dass du mit seinen Schneider zwicken kannst? Eigentlich braucht's grad neben deiner Hand ein Muff sitzen. Ein Netzwerk-Muff. Auf, auf, ins Getümmel. Hey, der Olli hat mich eingeladen. Ich ruf mich das da. So, starten. Ja. Warum geht jetzt der Beitrag immer noch nicht? Ah, yes, yes, this will do very nicely. Very nice place you've got. Very chic. Was gibt's denn die Woche dreifach? Dollar und dreifach Happy? Schrottplatz. Schrottplatzmissionen. Kann ich nicht. Kannst du die Woche günstiger kaufen. Take us to the police on Western Highway, near Chumash. Ja. Relativ streng, wenn ich Word of warning, we're on the job right now, so don't let the cops notice you. If they come after us, we call it off. Du hast es nicht hacken müssen, oder? Doch, beim Zurückfahren. So, my taciturn friends, I suppose you want to know. Shit! You want to know how. Weil die hast du nicht immer erwischt. Well, funny you should ask. We're driving out to the bank, taking a look at it, picking up some equipment, and then heading back to make our plans. Hallo? Ja. Not very complex at all. Jetzt geht's. We're not going in, we're not poking it with a stick. We're just sitting back. Wie lang? Look, you see, I like my scores like I like my dates. Across the street and unaware they're being watched. Ich glaub schon. So viel war eigentlich gar nicht drin, außer der scheiß Bus. Another good question. You're full of good questions. You're like a child whose parents think it's clever, or for the IRS. Ja, wenn en Controller einer drin is, dann hast du den ausgelöscht. And in one of those safety deposit boxes are some bonds being hidden from the... Na, weil mir jetzt gar nimmer angezeigt worden is. Beziehungsweise mein Headset wird mir als Xbox-Controller angezeigt. Security should be light. Well, relatively light. Wo is dann Fehler? Light if your daydreams are raids on the Union Depository. Weil das Headset selber is. Weil selbst wenn ich den Controller wegtue, läuft das Headset als Xbox-Controller. Weil ich glaub nämlich, dass das Turtle Beach Headset für Xbox is, weil das für Windows beziehungsweise Microsoft auch geht. Staring at the ocean while you contemplate money and power, incarceration, homicide, you know, all those weighty issues surrounding your first foray into serious armed robbery. Da gibt's nämlich zweierlei, eins für PlayStation, eins für Xbox. I'm assuming you're kind of a cerebral crew, because otherwise, there it is. Take a look. Weil das en Unterschied macht. I've patched into their security feed on my cell. Ui, mann, heiße Ware. Was is denn jetzt zweimal eingestellt? Small joint. Weiß net. Ich wollt die Discord einschreiben. Give a crap. Especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this into a screenplay. The boxes are in the back behind the safe door. We want box number 167. Jetzt kommt. Yeah, it's right on the highway with good access. That works for you. Get out quick, but it'll also work for the cops. Speed up their response time. Okay? Okay. So, ich hack einmal. Enough of this paper crap. Let's go to the garment factory. Loss mich hacke. Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack into its security system. I've written a neat little program that'll do most of the work for you, but it's probably a good idea for you to familiarize yourselves with it. You, in the passenger seat. I've sent it to your phone. And take it for a dry run, keep your hands steady, and maybe the wet run won't be a disaster. Weil der E30 eingefallen is. Du hast den jetzt zurückgeworfen, hast du so an deinem PC umeinander beidelt. Ja, nein, aber das LAN-Kabel hab ich umgesteckt. Warum hat der Bot das jetzt nochmal eingeschickt? Nein. Ich kapier das net mit dem Bot. Warum? Weil ich zweimal so schlecht geschrieben hab, der hat eine Zeit dazwischen drin gehabt, wo er Pause macht. Ja, wie, du, was hast du denn umgesteckt an dem Netzwerkkabel? Das anders da eingefeidelt, oder wie? Nein, aber wir haben jetzt tatsächlich mal das andere angesteckt. Hoffen, dass ich jetzt eine stabile Internetverbindung habe. Du zu meiner Frau. I'm calling Paige. She's my assistant. First, she's gonna get us what we need. Then she's gonna saw me in half. Ah, kannst ja. Ja. Ich bin durch. Ja, 80 FPS. Olli hat wieder FPS gedroppt. Alter. 11. You don't make it easy. Das hab aber jetzt ich davor auch gehabt, da wie die Flughafenmission war. 10 FPS. Lester, the place looked good. Das kriegen wir hin mit 10 FPS. Can you get the intel together? Hard copies. Das schaut nur furchtbar aus, Alter. Yeah, plus all the equipment we spoke about. Du laggst bei mir auch brutal umeinander. Aber wenigstens Bradl sind brutal schnell, aber langsam fahren tust. Aber wenigstens passt Kamera. Okay, see you soon. Ja. Hey, passenger seat. Did you get into their network? Alter, wir backen voll umeinander. Ja, ich verstehe ja nicht, was. Bleib. She's loading the hardware into the back of a truck. Ja, aber 7 FPS. Things for you to wear. On a job, your attire will depend on the role you're performing. As the job gets more complicated, so will the uniforms. If you're likely to be seen by civilians, you'll be provided with a couple of masks. Then when you go into the bank, you choose one that goes with your Bei Grafik. And hey, there's the added bonus of none of your favorite comic convention outfits being linked to a major crime. Whoop-de-doo. All right, where were we? Ah, masks. Ja, okay, das ist massiv. Oh, yeah. We'll go over there, pick her up, and go back to your place to plan this thing. I can talk you through the planning board later. That might be helped by a visual aid. The rest is pretty self-explanatory. Also vorgeschlagene Begrenzungen sind drin. Listen to me, do what I say. Bullets go in here, come out there. And if you're ever caught, you keep your mouth shut. Können wir das auch so? I couldn't resist. Moment. Jetzt geht's wieder. Was auch immer das da. Weiß nicht, mit dem hab ich irgendwie nur Probleme gehabt. Das Nvidia DLSS, oder wie das heißt. Ich hab keinen aktiven mehr. Ja, diesmal muss der Segel starten, wahrscheinlich bei uns. Ja. Ja. Wo fährst denn du? Ja, weil du Ego-Perspektive fährst. Ja. Kooner spielt GTA in Ego-Perspektive. Außer der Oliver, die Herausforderung nicht. Da is ja eh da rechts, wie sich da das Radio ändert, wenn's umschaltst. Ich hoff, du hast dei Musik aus. Ja, die is deaktiviert. Ja. You're a really bad driver. You're a really bad driver. Also auf YouTube eh schon Urheberrechtsverletzung kriegst, nur wenn die Endmusik von den Missionen da is. Nice to meet you. Auf geht's, einsteigen. Du vergisst den Lester net. Hast net gesagt, dass der erst wieder stehen lassen? Wo rennt der hin? Ma, ich han doch. Also, weil da normalerweise das Auto gestanden war. Ja. Okay. Ein wenig verwirrter alter Mann is er. Alter Daderlein. Come on, back to your place. Alter Daderlein. You gotta do that? Ja, ja. Is it all there? Segel versteht ma schon wieder überhaupt net. Was? Sorry, ich hab mein. Ja. I'll take your word for it. Ah, halt. Thank you. It should all be there. The clothes, guns, headsets, holdalls, masks, the drill, the files with all the photos and surveillance work. Hey, there's enough here to make us all look real suspicious. Sie real suspicious. Das is grad ganz schlecht, ich hab nämlich grad die Kloscheibe vom PC auf der Schoß, weil wir jetzt grad noch Kloreiniger geholt haben, weil wir denken, die Karte is nicht geputzt. Was? Sie fahren unterm Zug, unterm Lester heißt Ah, ich muss den Computer putzen. So I hear. The cheapest professionals money can buy. I like to think of it as investing in new talent. And until you Ja, aber immer schon ein wenig chaotisch, was der Flieger heißt, that's the way it's gotta be. She didn't mean anything by that. Ich sag da jetzt gar nichts dazu, ne? Just a little brusque. If they were offended, they would have said something. Stressgröße für diese von mir so bei hochgeladen. Ja. Schaust immer noch furchtbar aus. Ja, ich schau wunderschön aus. You'll kill me before my jeans do. Pflegeleicht. Und für Mobile-Themen passt daheim auch wieder. Enter. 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 Okay, okay. Enter, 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 ganz. Enter, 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 scharf. Kommando Knüppel. Was han ich jetzt, man kann Nudeln machen warm, man kann Nudeln essen kalt. Was hast du gesagt, Olli? Was? Was hast du gesagt? Han ich jetzt überhaupt auf scharf gestellt? Scharf. Nein, auf groß. Auf schwer. Ah, du Habergoß, du. Han ich auf schwer gestellt, ich glaub schon. Also mein Büro is für die Mission besser. Weil ich hack als erstes, gell? Ja. Jetzt pass auf, wann ich fertig bin. Der erste Hack is aber leichter. Tüdelü. So wirklich? Ja. Ach so, ja, das hab ich nicht gewusst. Ja, erst is um einiges leichter, weil du viel größere Passagen drin hast. Abgesehen davon hilft mir GTA dabei, dass ich Unfälle baue. Bist du weit gekommen? Mit Kuruma is es. Nein, ich komm nicht rein. Sagst du so weit? That's what she said. Fertig, oder? Ja, sin die schon alle dot? Ach Gott, wie han ich mich denn da jetzt festgefahren? Oh, jetzt hätt ich mir fast die weggefahren. You got the car? Now drop any cops or gangsters or whoever you got coming after you and bring it to my garment factory. And try not to damage the car too much. You can't rob a bank in a wrecked car. I will disembowel you if you don't leave. Gib Gummi. Du bist schon wieder an d Wäsch. Lustig, oder? Hä? Ich hab grad den letzten richtig gar nicht gekillt. Das hab ich nicht gedacht. Ich wollt dich grad anstellen. Wo bist denn du jetzt ausgewichen? Weil vor mir Autos gekommen han. Weil die zwei Autos sind noch links rumgezogen haben, Alter. Ich hab also hier eine Buchse jetzt da drin. How you doing? Paige is going to meet you Oh ja, Putz oder wie? Factory. The score's coming together. Mit die Maustasten, aber er geht teilweise zwischendrin wieder nimmer. Wieder gut rum. So, das Auto hat schon einiges eingesteckt. Nee, ist nicht so schlimm. Okay, I'll look after this. Enter. Lester will come by your place when you're ready to go. Nö. Du musst da warten. Nö, nö. Nee, nee, nee. Nee, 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 nee. Das nicht machen. Kriegst Spezialgeld, wenn du alle drei Missionen mit Platin machst. Ach, da unten ist die Garage. Weiß ich nicht. Dü, dü, dün, dü, dü, dün. Ah ja, so drei Viertel Topser frei. Aber irgendwie etwas dringender. Stay hydrated. Alter, die Flasche, die hast du aber sehr nah an dein Mikrofon aufgemacht. Ja, ich glaub schon. Ich glaub, dass es ziemlich laut war jetzt grad. Ja. Ui, ui, ui. Man merkt, dass wir einfach Profis sind. Emotional kurz vorm Nervenzusammenbruch. Ja, irgendwie sowas. Zwischen Nervenzusammenbruch und Totalausfall. Ja. Haben wir gleich Totalausfall. Und ist auch schon wurscht. Okay, die Musik geht mir auf die Nerven. Mir gibt's Gescheites. Zack, zack, hopp. Ziemlich zügig. Ja, ich muss mal einen neuen Charakter, ich muss mal so einen richtigen Helmut. Ah, Miller, der Roboter, ist wieder unterwegs. Hauptsache, ich saft schon wieder ein Glasl Wein. Eben. Naja, da. Oh, ja. Das war nicht so geil. Wah! Wein. Ja, keine Ahnung. Hauptsache irgendetwas. So quasi. Das war jetzt auch laut. Ja. Sorry. Nochmal empfindlich. Ich glaub nicht, weil der nämlich die ganze Zeit jetzt das Geblabber vom Lester nicht übersprungen hat. Wir machen jetzt Finale. Also wir holen jetzt da nochmal einen Kuruma. Ich sag, fangen wir jetzt gleich schon wieder an mit dem. Haben wir ja gleich wieder an dem Punkt, wo wir verkackt haben. Ja. Nach 20 Minuten. Segel. Wenn mer jetzt neu verkacken, schalt ich aus. Ja, geh. Segel. Ah, your first time. Alter, ich muss starten. So. Ist das schwer? Ja. Na, jo, doch. Oh, you like just like my heart. Magst mit dene scheiß Outfits einige? Das ist doch scheißegal, wie das Outfit ausschaut. Du mit Masken ändern. Omni haben wir noch nicht gehabt. Ja, dann nicht einmal schee. Und Omni schaut genauso aus wie du. Jetzt guck mal, Masken. Der Müller rennt meiner. Das kannst du auch von Anfang an sagen, wo man hin muss. Los. Ein Weg zu der Parkhaus ist kacke. Here we go. I'm excited for you. I've got goosebumps up my arms. Ich war nämlich jetzt kurz einmal dezent verwirrt, weil ich wollte jetzt durchs Filmstudio fahren. Ah, spring. You weren't drunk and on painkillers, were you? No, no, that was me. Geht nicht. Okay, get the car and then move on to the bank. Da geht es nur, wenn wir beide in einem Auto sitzen. Keine Ahnung. Driller, I'm sending you that hacking program. When you get in the car, you need to get on it and start breaking into their system. Auf jeden Fall ist deiner trotz Tuning sau langsam, im Gegensatz zu meinem. Ja, meiner hat, ich hab komplett Tuning gemacht. Also, äußerlich quasi hab ich nur unten ein ganz kleines Spoiler drauf da und lackiert. Aber ja, tuning-technisch ist alles voll. Wie viele Leute sind da noch? The hacking program's cleaning up after you, so you can take as many shots as you want and they won't know they're being attacked. Ich muss wieder ein wenig starten, weil mich konzentrieren muss aufs Hacken. Alle, auch grad jetzt muss ich noch. 3,5 Kilometer. Die erste hab ich. Boah, jetzt hätt ich fast verkackt, weil ich auf die falsche Seite geschaut hab. 3 Kilometer. Hey, alle sterben so schnell und alle. Warte, hab ich. Ab und zu trifft er so schön oder fällt so schön vom Auto aus und oftmals. Ich fahr schon wieder, Christi, auf. Since we're actually doing this, I'm gonna talk you through it one last time. We've given you pump-action shotguns to take in. Nein, ich hab verkackt. Scheiß Wichser. Nein, starten. 1,5 Kilometer, ich nicht, was war das? Security cameras in the foyer. Driver, take them out as soon as you walk in. Müller, wir haben Zeit. You're on crowd control. Driller, when you're in the network, you'll be able to Oh, ich hab schon abgezeichnet. Go back to the safety deposit room and start drilling. You at the bank? Wie viel haben wir noch? Need to wait until the driller's gotten to their network before making Oh, kann ich noch schaffen. How's the hack coming? Ja, dann können wir diese Nachhack-Ding noch. Jetzt hab ich gehackt, bin fertig. Weiter, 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 komm, mach schnell. Ich hab's gehackt, bin fertig, bin fertig. Bin draußen. Fahr hin. Weißt du? Der aufmachen. Ja, okay. Take out your phone and trigger the door. Das kann knapp werden. Du hast jetzt nicht recht schnell Zeit lassen, oder? Der, wo nicht hat, muss der dann auch bohren. Ja. So. Und die Kamera hat ja schon passt. Ist die lieber? Ja, die hat noch zwei Kameras, gell? Ja. So, jetzt drill, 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 drill. Eine und los. Wie kann ich die anbrüllen? Damn, damn, damn! Ah! Don't shoot! Probier's lieber net aus. Don't kill me! Stay in control, Indy. Wo is mer, wo is mer? Geh, Bua, Bua. Die Bank muss schöner werden. So. Unsere Bank muss schöner werden. Ja, tauscht du mal die Glasl aus, die sind komplett kaputt. Hops. Auße. Auße. Ja, ich bin angeschossen worden. Der steigt hinten net ein. Ja, die Leute herausfordern, Kung Fu hat schon vergessen. Das Auto hat ja schon mehr wie 6 Prozent wieder. Ja, ich möcht dann noch schnell wegfahren, kann ich net. Vorher war's um 1 Minute, wo wir zu langsam gewesen haben. Ja, ich glaub, wegen dem Hackfehler schaffen wir's jetzt eh schon net. Warum? Du hast ja net stark angebremst, oder? Solang wie das Auto direkt vor der Bank steht und man is mit dem Hacken fährt, das is wurscht so. Ja, Alter, das bremst halt jedes Mal volle Bulle ab. Wie soll's denn da durchgehen? Keine Ahnung. Auf jeden Fall haben wir's jetzt net. Ich bin durch alle drei Absperrungen supergeil durchgekommen, gell? Voilà. Zum Hacken? Ah, durch die Absperrungen. Durch die dritte Absperrung. Ah, ja. Durch die dritte Absperrung. Auf der Brücke. Ja, aber da is net so ein Luftcar oder so ein SWAT-Car durch, wir haben ja net Hallo. durch die Luke durch können. Und nun nützt ja nicht auf. Ja, die Herausforderung haben wir verkackt. Ja. Scheiß Magnet uns auch nicht aufgenommen hat. Ist da. Ich geh, trink dein Scotch oder was. Scotch. Den Scheiß kannst du jetzt schwer fertige Freunde. Yes, it is the holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking. Say, you passed. If that thing I talked about comes up, I'll call you in. In the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Hey, for the first time, that wasn't bad, but don't get clingy. Is klar. Ja. Kicken wir mal. Wie viel Schaden das Auto genommen? Über 7 wahrscheinlich. Mal wieder eine Minute zu langsam. Wieder zu Und 8 Prozent, Alter. 8. Alter, Facecam is ausgefallen. Warum is meine Facecam jetzt aus? Weiß ich nicht. Krieg ich ja. Bla, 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 bla. Das Handy aus? Überspringen. Ich weiß nicht. Mein Segel hat mich eingelohnt. Lester, halt doch dei Schnauz. Ich kann jetzt normal auch wieder starten, oder? Ach, Gott. Olli, jetzt is falsch rum. Der Bud Spencer steht am Kopf. Warum is denn der jetzt am Kopf? Ich kann nicht. Wahrscheinlich, weil du das Handy dran hast. Also. Ja, sin schon. Na, du spielst es net so weiter, oder? Na, freilich spiel ich net so. Ja, zeig mir jetzt halt die Doofe, Alter. Ja, du musst da auf der Doofe die Anteile verteilen und dann unten auf Fortfahren klicken. Das ist mit so einem Edding einmarkiert bei dir normal. Ja, aber der zeigt mir jetzt die Doofe. Hier kannst du dir die Werte des ausgewählten Spielers. Ja, das ist immer noch verkehrt, oder? Na, das ist richtig. Also. Jetzt ist der Spiegel verkehrt. Jetzt ist richtig. Jetzt ist so, wie wir es die ganze Zeit gehabt haben. Jetzt kann ich wieder über mein Apartment starten, oder? Nein, das muss ich machen, oder? Ich kann jetzt nicht überspringen. Was hast du gerade eben abgepasst? Ja, den kann ich wieder starten, im Gefängnis. Hä? Ist ja wurscht. Geh ich schnell hin. Ja, die anderen zwei sind immer noch nicht fertig, oder? Wie weit hat's es? Ja, wir spielen gerade das Finale, also fangen wir jetzt gleich an. Der hat mir 5000 gezockt. Kamera Battle hat sich auch verschoben, oder? Jetzt bin ich einfach verpisst. Also der Segel hat die ganze Zeit irgendwie nur Probleme. Ja. Gut, da kann ich aber nicht schwer einstellen. Da noch nicht. Ist ja gerade die Einführung. Auf jeden Fall schon mehr, ja, und bin nämlich gleich wieder da. Jo. Haut dich schnell wieder Paragon, ja? Mhm. Und du tragst da wahrscheinlich nicht eine Tonne Panzerplatten mit dir umeinander. Oh shit, Unfall. Shit. Mich tät einmal so eine Anfahrt zum Job-Statistik interessieren, da wo dabei steht, wie viele Unfälle das wer im Durchschnitt baut. Wie viel? Bist aber du Fahrer. Steig aus. Digga, was? Okay, unsere Minuten. Junge, was treibt mein Charakter? Digga. Ah, musst du Beifahrer machen, kann das sein? Anscheinend. Der Bohrer ist Beifahrer. Ja, ich hab nicht aufgemerkt, wer was ist, aber. Okay, das kann man schon mal vergessen. Herr Müller? Ja. 6%, gell? Ja. Junge! Noch nicht mal 5 Meter gefahren, aber schon. Okay, es ist jetzt nicht schwerer. Kann man das Funkgerät andrehen, dass man den Lester nicht dabei blabbern hört? Ich möcht Radio hören. Erste ohne. Warte, han ich. Ja, da sind ja sogar. Oh. Okay, dritte han ich nicht. Wo sind sogar Abkürzungen? Wenn ich gleich mal die erste genommen. Hallo. Hallo. Wie schaut's aus? Ja, und? Wo haben wir nicht da? Kurz vor der Bank. Ja, fertig. Du dein Kofik leste. So, do. Dann könne mer ja glei weitermache. Wenn ich jetzt des mit Bohrer hiebring, ja. Also ich renn jetzt ei und mach Bohrmaschine. Ja. Linke Maustaste drücken und ganz, ganz langsam mit der Maus führe do. Oder halt mit dem Controller. Oder halt mit dem Controller. Hä, ich kann net aussteigen. Ja, net. Ah, du musst das Handy aufmachen und rechts unten ist so eine App. Du musst das Handy aufmachen. Des sagst du jetzt. Alter. Alter, des war jetzt a Kuida. Des war a Kuida. Elite-Herausforderung hätt sowieso net geschafft. Warum net? Wie viele Kameras han do? Vier. Hätt mer's net geschafft. Im Hauptraum han vier, hinten im Vorraum Tresor is nochmal einer, im Tresor is einer und vor der Bank han zwo. Wenn mer jetzt mir perfekt durchkommen, bis auf a Straßensperre, dann han mer a Minuten zu langsam gewesen. Und die Straßensperre hat maximal 10 Sekunden uns genommen, wahrscheinlich. Ich weiß net, wo du da die 5 Minuten rausfahren sollst. Wie viele Tresore han des? Einer. Einer. Ich han's. Passt. Sag Bescheid, wenn's füre gehst, dann steig ins Auto ein. Gegen. So, sollt mer mal irgendwann wieder en Hype Train haben, gell? Und dann mal anders Lied. Junge, steig ein. Ja, fahr, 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 fahr. Da haben wir da eine Rakete. Nice, nice, nice. Was? Da haben wir Rakete, ey. Was ist eine Rakete? Wir starten die Rakete. Oh nein. Alter. Sind, Obacht. Links. Links is. Oder der Zug, der Zug, der Zug. Du musst da die größte Luke suchen. Ah. Dann links rum. Guck mal, Après-Ski, Après-Ski 26 Playlist, oder? Da kommt einer. Passt überhaupt nicht zu GTA. Oh, wir haben das ist wurscht, aber wir können Party machen. Party. Oh, Miller. Ah. Links, ja. Ja, sehr gut. Es ist ganz gut, Miller. Ganz gut. Oh weh. Oh, Scheiße, jetzt hätt ich gemeint, der Assetto Corsa hat endlich den Trailer rausgebracht. Oder die Information zum Release von der Eifelregion. Ja. Dabei war das ein Trailer von vor 9 Wochen. Ah, Miller. Langweilig. Hier waren wir schnell. Aha. Du, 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 du. Bin ich gespannt, wie lang das ihr gebraucht habt. Bestanden. Jetzt ich. Und? Nee. Oh, wieder. Aber wir waren schnell wie vorher. Aber Fahrzeugschaden haben wir geschafft. Unter 6 %. 5 % haben wir gehabt. Sauber. Aber da haben wir jetzt kein Geld gekriegt, oder? Nein, weil uns Zeit gegangen ist. Wie schaffst du das mit der Zeit wieder? Wie schnell hat's denn gewesen? 7 Minuten irgendetwas, das heißt, wir waren langsamer wie das letzte Mal. Du, du, du. Ja, jetzt passiert halt grad nix Interessantes, weil Ja. Ey, hau mich doch net über den Haufen. Ich glaub, das schneibt sich net ganz. Lass uns mal noch mehr, weil sie haben schon vierte. Wir müssen erst noch nachschauen. Warte. Das haben wir mit der Waffe. Nur kurz nachschauen, schießen sie mit der Waffe noch. Oh. Fick dich. Auszeichnung, aber nicht seine Ausdrücke hier. Raubüberfall. Raubüberfall. 3 von 26. Sehr gut. Können wir nicht einfach über die erste Mission immer und immer wieder spielen und heben 3, 6, 9? So, Leute. Bitte, keiner stirbt. Einfach Snacks snacken, sein Leben genießen, Snacks snacken, ein wenig umeinander ballern, 15 Knarren Diebe hinter von mir aus. Ein Dübel. Mir war übel, sprach der Dübel und verschwand in der Wand. Mister Crest said we should talk about work. Der war nicht schlecht, hm? Nicht schlecht, Herr Specht. Schwer. Schwer, ja. Mag Flieger sein. Wir sind das FIB, FIB. Warum möchtest du Flieger sein? Weil ich die ganze Zeit geflogen bin. Okay. Wir haben auf jeden Fall in Kuruma, weil da können die Scheiben nicht kaputt gehen. Und da können sie nicht durchschießen. Ich wett, dass der Olli stirbt. Na, mit meinem Kuruma kann ich nicht sterben. Mit den Zehner drauf. Das hast du grad auch schon gesagt. Na, da hab ich aber nicht gewettet. Warte, wir müssen vielleicht leiser werden. Da, der jetzt halt ein bisschen umbauen, weil der ist nämlich noch ungetunt. Aber wenn wir jetzt in der Bobe machen, halt genügend Geld, dass wir den Tuner packen. Logistics are as yet undecided. Go in idling, but go in with a good supply of ammunition, armor, and maybe even explosives. It's gonna get kinda heavy. Oh shit. Like I said before, the airfield is under Vagos control. They're using a plane to make drones across the border. That means it's already set up to take Rashkovsky out of the country. Limited radar visibility, plausible cover story. It's perfect. Don't let the fact that there are a bunch of angry drug dealers waiting for you affect how you go in, or actually do. Hab ich irgendwas umgestellt? Ich weiß nicht. Ja. Weil? Aber mein Mikrofon ist jetzt auf jeden Fall leiser. Oder doch nicht? Ich weiß nicht. Na, es geht eigentlich. Aber ich bin von der Lautstärke schon wieder richtig, oder? Ich hör's die ganze Zeit normal, alle drei. Gut, es passt noch. Ja, Miller sei Headset passt auch wieder, gell? Nicht zu beschreiben, aber. Ich schau mal wieder ein wenig hier, also ich hör's eigentlich alle drei immer gleich. Bin um 2, 3 dB bin ich ein bisschen lauter wie ich. Und Chat, wie gefällt's euch? Schreibt mal ein wenig zum Chat rein. Wie laut ist denn bei dir GTA? Wie es euch gefällt. Ja, was? Wie laut ist denn bei dir GTA eingestellt? Jetzt, wenn man Auto fährt, minus 30. Ah, bei minus 40, minus 35. Minus 30, glaub ich, ist schon fast ein bisschen zu laut, oder? Ich weiß nicht. Nee, das hab ich auch festgestellt wegen dem anderen Spiel jetzt. Heute wieder ein wenig runterstellen. Nicht, dass wir das Problem haben wie bei den ersten Folgen, da wo wir Ja, ich glaub, die ganze Zeit, wenn ich geschossen hab, bin ich sogar im gelben Bereich, ja. Alter. Er schießt nur schon wieder. Er sagt etwas. Wer war das? Hallo. Do waren Telefonmasten. Wer hat da net geschossen? Miller oder der Gruber? Ich bin noch net einmal bei euch. Nein, der Gruber war's. Gruber war's, weil der vor mir gefahren. Und vor allem so fix, der Baraber, der. Bin ich ganz Zeit starr. Hey, don't rush it. Schnell, wirklich langsam. Keep it up down there. The more noise you make at the airstrip, the more plausible the cover story becomes. Ah, gut, was fahr ich für einen Schinken zusammen? Vagos' cell phones are going loco, people. Bacon? Was fahr ich für einen Bacon zusammen? Oh, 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 da ist der Kanister, der brennt. Das ist er hier. Ich fahr mit meinem Flieger schon mal weg. Mal der für die durchkommen. The gang task force better send us a thank you for this. Even more Vagos coming at ya. Obacht, ich fahr außer. Warte mal, da kann man net da haffen. Die Landebahn ist ziemlich voll. Bin schon weg. No risk, no fun. Stay at the airstrip and deal with any more Vagos that come at you. This operation will not be compromised by blowback from this. Wo ist der Dudi rum? Clean up the Vagos. Oh ja. Oh shit. I think that's all the Vagos have got. In a few weeks, we'll leak this to a sympathetic reporter and they'll get fingered for the breakout. Können wir wieder Beyblade spielen. Clear up any stray traffickers you Beyblade, let it rip. All right, my people are waiting for the plane at LSIA. Miller, fort davon. I would not expect any more action in Blaine County. Miller. To the city or take in the natural beauty at a vista point. Miller hört man schon wieder nur mehr an zurückgeschrien. Miller hat sich einfach teleportiert. Oh oh. Miller? Ja, wegen Internet fliegt, macht er nix. Aber ich glaub, das ist einfach so ein Headset, obwohl. Na, der buggt schon gut umeinander. Ja. Nee. Gib das Flugzeug an, beeil dich. Ich kann nicht mehr fliegen. Tut die um. Tut die um. Er steht. Er steht schon. Solange es sich bewegt. Also er steht mit Absicht und. Ah, fahr wieder. Fahr wieder. Versucht das Headset. Ja, von mir leckt's aber net wie Sau. Aha, Möller. Ah. Hallo. Kauf dir gescheites Internet. Geh, halt doch dei Schnauze. Die Berge auf Flugleitung. Jetzt glaub ich, geht's mir wieder, weil er mich anschließt, du. Meine Rotoren sind weg. Ich stürz so. Na. Na, bist du. Geht ja gar net. Oh, Alter, aber Glück gehabt, der Möller. Sag das nicht, das geht gewiss. Oh, der ist jetzt im Wasser gelandet. Das ist nur ein kleines Bachel, da kannst du nicht untergehen. Möller hat ja aber gescheit gehittet, hä? Bin wieder arstark gewesen, gegen den bin ich weggefahren. Jetzt gibt es Flugzeug an. Ja, ich bin doch eh schon am Flughafen hier unten. Tigra Muck. Tigra. Wo der rennt wieder, Möller? Leider schon. Bin doch eh schon da. Zum Glück. Alter, brennen mir die Augen schon wieder. Und fehlgeschlagen. Fehlgeschlagen. Profi. Alle ihren Bronze, Alter. Ja. Hättst du mal etwas dafür dein Geld? Ja, man muss halt, der, der am späteren auf Baustelle kommt, der kriegt halt am mehreren. Wo Vorbereitungsspiel noch. Der fährt den Gefängnisbus, oder? Ich glaub schon, ja. Einer war der Gefängnisbus, das andere war die Vorbereitung auf den Ausbruch und dann war der Ausbruch selber. Und Polizeistation, ja. Gefängnisbus, Flugzeug, und zwei Polizei und zwei das Auto holen. Ja, stimmt, und das war die Anwälte umknipsen. Schön, als wenn wir jetzt einfach nur noch alle Vorbereitungen machen. Der Möller hat Autotür umgehauen. Das war eventuell ein Sniper mit Sprengmunition. An eich eingeladen. Bin ich beigetreten? Möller hat sich jemand von der Tür ausgeworfen. Schwer, ja. Keine Ahnung, ich hab nicht aufgelegt. Bin froh, dass das Spiel halbwegs läuft. Der Rest ist mir wurscht. Jetzt sei doch nicht so. Er hat 11 Mille. Das kannst du dir bald einmal deine Villa kaufen. Ja, gescheit hiesitzen, sieht man da, wie in der Kamera drin hängt. Wie ich so grad doof sag. Möller, Segel. Schon dabei. Ah, mir taugt die Mütze nicht. Schaut sich ja depp. Das tust du so, tu dich nicht weh. Die schon mal in den Spiegel angeschaut? Mit deiner Bubbelbrems. Hä? Wie jeder das gleiche Auto genommen hat. Vier Paragon R. Er ist schnell, er ist gepanzert, er hat eine Minigun vorn dran. Müller teleportiert sich. Ich weiß nicht. Müller ist weg. Ah. Komm, Leute. So können wir nicht weiterspielen. In der Lobby ist er noch drin, aber. Steht er? Der Müller steht. Wie viele Kilometer habt ihr noch? Keine Ahnung, ich hab's nicht markiert. Ich auch nicht. Ich fahr einfach Autobahn. Ich mein, das war. Müller steht aber auch noch. Ja, was darf man, was ist denn mit deinem scheiß Spiel aus, fick doch! Oh, zieht der schon wieder weg. Das ist gerackert. Ja. Kann jetzt einmal irgendetwas halbwegs normal funktionieren, ohne dass da oben den ganzen Tag jeder Scheiß nur auf Piss gehen muss? Der ist gar nicht gut drauf. Nein. Ups. Hubschrauber stürzt da. Okay, looks like things are heating up. You'll need to lose the police attention before you come anywhere near us again. Eh, schneller. Anschalten. Voll. Oh, stark, schnell, dass du bist. Ich bin gar net schneller, weil du unten einschiebst. Oh, ja. Hab ich schon rein. Jeder Kopf verlösen. Ich hab's weg. Ja. Ja, hey, du. Nicht bremsen, Gas geben. Wo war die Map dann? Oh, ich hab's wieder. Aber warum? Aber jetzt, du gerammelt hast wahrscheinlich. Ja, aber das haben wir doch jedes Mal gehabt. Der Rasen hast du bis jetzt nimmer angeschoben. Ja, letztes Mal hab ich doch ja angeschoben. Aber nicht aus dem Sandfeld raus. Ja, ich glaub nicht, dass das an dem Sandfeld liegt. So. Jetzt steht er da, dass du keine Cops mehr hast. Du hast da vorne noch Cops gehabt. Ich hab vorher keine Cops nimmer gehabt. Die anderen waren schon weg. Ah, fuck. Nur ein rückwärts auf der Autobahn. Entschuldigung. How's the bus? No one hiding in the back with a cell phone, a carton of cigarettes, a pint of Pruno up his ass? Amazing what they can fit up there. The lifers, especially. Jetzt werden wir die anderen zwei Vorbereitungen auch noch machen, kann man nächstes Mal Finale machen. People go, "Where's he keeping that? It's so unrealistic." Haben wir schon noch eine Vorbereitung, oder? Zwei. Ah, zwei, ja. Einmal quasi Polizei und das Auto. Ja. Und die Anwälte ausschalten. Ja, jetzt hat er goldener Paragon. Gold elixiert haben wir. Lackierung hat 60.000 gekostet. Oh, wieder. Nice. Enter. Enter. Hold on to this for you. Geh nicht. War jetzt da der Miller? Irgendwo in der Weltgeschichte, weil's für mich jemand angelegt hat. Und dadurch, dass ich dann nimmer Rentiere zum Affe gefahren bin, bin ich ein wenig so spät hingefahren. Dann spielen wir die Vorbereitung das nächste Mal. Ich bin halt Habe fertig heute, habe fertig. Könntest du mal Müller seinen Computer noch ein wenig schauen? Jo. Ich mute mich mal schnell, komm gleich wieder. Du, du, du. Und das Headset grad ausgeschaltet, im Moment läuft wieder alles flüssig. Weiß net warum, aber irgendwie, glaub ich, hätt er mal probiert, sich zum Verbinden. Und kurz zwischen eine Zielbrille und durch das ganze Gespiel irgendwann angeschmiert. Da ist einfach dann den Sound weg, bis es wieder hat. Ja, ich bin kurz weg. Ja. Mei Box aber jetzt. Du, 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 du. Geht net. Okay. An Twitch, danke fürs Zuschauen. Das war heit ein kurzer Stream, 2 Stunden, aber die anderen, seht ihr, die anderen mögen net, die anderen sind fertig für heit schon wieder. Ich sag mal so, an YouTube, gell, danke fürs Zuschauen. Schaut auf die Social Media Kanäle vorbei. Schaut auch bei die anderen drei vorbei. Die sind natürlich unten verlinkt. Und bis zum nächsten Mal. Habad Ehre.